Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Amma ba'd. Selam aleykum, aziz cemaat-i muslimin. Allahu Teala bu mübarek üç aylar içinde Şaban ayında, bugün Şabannıñ on sekizini bilgenimiz kibi, Bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin, inşallah. Sayğılı cemaat, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu künlerde, Şaban ayında, Ramazan ayından ğayrı eñ çoq oraza tuta edi, keçe hadislerde. Ona köre de Şaban ayınıñ soñki künlerinde, ekinci yarısında, artıq Ramazan ayı da yaqınlaştı, Nafile, özümizden qoşumça oraza tutsaq, bunıñ savabı çoq olacaq, inşalla. Ramazan ayı ise martnıñ 23-ünde endi başlaycaq, yani 22-sinde gece ay körünecek dünya üzre, inşalla. Ve 23-ünde de bizler orazalı endi olacaqmız. Sayğılı cemaat, keçken vaazlarımızda bizler iman meseleleri aqqında laf ete edik, şu cümleden ahiretke iman aqqında ayta edik. Ahiret, hatırlatam ki, bu dünyadan soñra olğan ayat manasındadır. Yani biz bilemiz ki, bu yaşağanımız dünya faniy dünya, yani soñu bar olğan qısqa bir ayattır. Bundan soñra olacaq yaşayış ise ebediydir, soñsuzdır. Ve oña köre de bizler içün, musulmanlar içün o esastır. Birinci yerde o olmaq kerek. Amma Quran-ı Kerimde buyurılğanı üzre bizler şu dünyadaki nasibimizni de, mesüliyetlerimizni de unutmamaq kerekmiz. İşte, ahiret ölümden soñra başlay. Amma ölümden soñra ahiret ayatınıñ birinci basamaqları bar, yani neler olacağı bar. Bular aqqında biz Birer-birer aytqan edik keçken vaazlarımızda, insan vefat ete, ondan soñra onıñ içün ahiret ayatı başlay ve bu ahiret ayatınıñ başlanğıçı berzah alemi ya da qabir ayatı dep aytamız buna. İnsan qabirinde bedeni kömülgen yerde ya da qalğan yerde ruhunen beraber yata. Daa soñra büyük meleklerden birisi, dört büyük meleklerden biri, İsrafil aleyhisselâm, sur degen bir aletke üflegenden soñ er kes ölecek, ekinci kere üflegende er kes tirilecek. Tirilgenden soñra belli bir yerde toplanacaq Allahqa esap bermek içün ve şu yerde Allahu Taalânıñ merhametinen bazı bir insanlar havz degenleri yerden suv içip azçıq serenleycekler, çoq vaqıt bekleycekler ki, buna qıyamet dep aytıla. Tirilgenden soñra ayaq üstünde turmağa qıyamet deymiz biz. Ona köre qıyamet künü dep aytıla ya da ahiret künü dep aytıla. Ayet, ayetlerde yani bunıñ aqqında buyurıla. Bular episi ayetlerde açıqlana ve hadislerde açıqlana. O qadar çoq insanlar bekleycek ki, o qadar eyecanlı olacaq ki, ne olacaq, qayda ketecem, cennetkemi, ceennemgemi, insan pek qorqacaq özü içün, terleycek ve o qadar çoq bekleycek ki, bu terleri insanlarnı basacaq. Hadislerde keçkeni dayın, bazı insanlarnıñ topuqlarına qadar, bazı insanlar tizlerine qadar, bazı insanlar boğazlarına qadar ter içinde boğulıp qalacaqlar. Ve o vaqıt muracaat etecekler birinci insan, birinci peyğamber Adem aleyhisselâmğa, Ey, insanlarnıñ atası, birinci insan, Allahqa dua et ki, bu bitsin bu alımız ve esap başlasın. Adem aleyhisselâm aytacaq, bu menim aqqım degil, başqa peyğamberlerge buyurıñız. Başqa peyğamberler de aynı aytacaq. Eñ soñunda Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemge buyuracaqlar ve Peyğamberimiz Allahnıñ bergen aqqınen şefaat-ı uzma degen duasını yapacaq ve böylece Peyğamberimizniñ duası qabul olğandan soñ bu al bitecek ve insanlar esap bermege başlaycaqlar. Eñ evvelâ esaptan evel Bütün insanlarğa amel defterleri berilecek. Bu dünyada insanıñ yapqan er bir şeyi qayd etilgen amel defterleri berilecek. Biz bilemiz, Quran-ı Kerimde buyurıla, Kiraman kâtibin, yani şerefli yazıcılar bar, eki dane melek, birisi bütün yahşı şeylerimizni yaza, başqası, ekincisi, bütün yaramay yapqan areketlerimizni yaza. Ve bular episi qayddan keçe ve qıyamet kününde, ahiret kününde bizge taqdim etilecek, kösterilecek. Mümin kimselerge. Yahşı insanlarğa, güzel musulmanlarğa sağ tarafından, oñ taraftan berilecek kitapları. Kâfir olğan ya da günah çoq yapqan insanlarğa ise ya sol taraftan, ya da arqa taraftan berilecek, dep buyurıla Quran-ı Kerimde. Ve Quranda kene de buyurılğanı üzre, günahkâr, kâfir kimseler aytacaqlar, Bu nasıl kitaplar? Er şeyni sayıp töktüler, er şey ögümizde. Biz olarnıñ episini unuttıq endi çoqtan, yapqanlarımıznı. Olar ise episi közümizniñ ögünde, yani bizge berile. Ve hatırlatam, hadislerde buyurılğanı üzre, sayğılı cemaat, İnsan esap bergende, onıñ tili müürlenecek, ağızı müürlenecek ve insan özü laf etmeycek, onıñ azaları, müçeleri laf etecek, qolları, közleri, qulaqları, ayaqları laf etecekler ve aytacaqlar, neler yaptılar, neler yapmadılar. İşte, esap berilgende insan, er bir insan, doğrudan Allahqa esap berecek. Yani, Allahnıñ böyle tayin etkeni melekler degil de, Allahqa esap berecek. Nasıl ki, birinci künde Allahu Teala daa bir şey olmağanda ruhlar alemini yaratqanda, bizim ruhlarımıznı yaratqanda, Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi, soradı bizden, Siziñ Rabbıñız degilimmi? Ve biz epimiz dedik, Ebet! Ya Rabbi, Sen bizim Rabbimizsiñ, dep, biz bunı ayttıq, öz ağızımıznen qabul ettik, itiraf ettik. Şimdi ise bu imtian dünyasında bunı unuttıq, amma o vaqıt esap bergende bunı hatırlaycaqmız, elbet. Ve Allah qatında esap iç de qolay olmaycaq. Bundan soñra Allahnıñ adaleti kösterilmesi üzre mizan qurulacaq, yani teraze qurulacaq. Ve insannıñ yapqan bütün areketleri anda ölçülecek, bir tarafqa savapları, bir tarafqa günahları qoyulacaq. Terazi, sayğılı cemaat, bu Allahnıñ adaleti, Allahnıñ adaletini temsil etken bir alettir. Allah mıtlaq adaletlidir. Ona köre de, bir kimse yañlış yolğa kirdimi, onıñ cezasını körecek, eger Allah ona merhamet etmegen olsa. Kimniñ terazisi ağır olsa, yani günahları azca, savapları çoqça olsa, o, öyle kimselerniñ günahlarını Allahu Teala inşallah bağışlar, öz merhametinen, lütfünen ve olar cennetlik olacaqlar. Yoqsa günahları çoq olğan ya da savabı asıl da olmağan kâfirlerniñ terazileri pek yengil çıqacaq ve olarnıñ baracaq yolları, elbette, ceennem olacaq. Ve şu arada belgilenecek, kim qayerge baracağı belli olacaqtır, sayğılı cemaat. Bundan soñra, yani üküm berilecek, sen cennetkesiñ, sen ceennemgesiñ, dep aytılacaq, belli olacaq. Amma Nasıl insanlar öz ayaqlarınen özleri baracaqlar, cennetke de, ceennemge de? Çünki Quran-ı Kerimde ve Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde añlatıla ki, ceennemniñ üstünden cennetke alıp barğan bir köpür bar, Sırat köpüri. Qıldan ince, qılıçtan keskin deyler ona. İşte insanlar andan keçecek, yapqan areketlerine köre suratları, yani tez keçmeleri bunen alâqalı olacaq. Kimniñ savapları çoq olsa, kim güzel bir musulman olsa, hayırlı işler becerse, günahları az olsa, yengil olacaq. Yengil olğanı içün tez keçecek, bir yel dayın ya da bir atlı dayın çapıp keçecek o köpürden. Kimniñ günahları dağlar dayın olsa, çoq olsa, olar, öyle kimseler yavaş-yavaş ketecekler. Bazıları dört ayaqlap ketecekler böyle tüşmeyim dep. Amma günahları çoq olğanlar kene de üküm berilgen kimseler, kimler ceennemge baracaq olsalar günahları çoqluğından ya da İman etmegenleri sebebinden öyle kimseler o Sırat köpürinden tüşecekler ceennem çuqurına, sayğılı cemaat-ı müslimin. İşte, şu arada, em de bunıñ aqqında aytmaq kerek, Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemniñ büyük duası, şefaat duası olacaqtır. Kimler Bizim ümmetimizden Peyğamberimizge uyğan, bizim ümmette musulmanlar, büyük günah olğan kimseler, eger de Peyğamberimizniñ yolunda olmağa tırışsalar, Peyğamberimizge salâvat ketirseler, Peyğamberimizni sevseler, Peyğamberimiz olar içün dua etecek, şefaat etecek, yani. Allahım, bu kimselerni bağışla, dep. Ve böyle kimselerniñ bazıları bağışlanacaq, günahları, yani Allahu Teala öz lütfunen insannıñ yapqan günahlarını bağışlaycaq ve olar cehennemge degil de cennetke baracaqlar, inşallahu Teala. Ve Sayğılı cemaat-ı müslimin, şu imtian dünyasında yaşay ekenmiz, bu yaşağanlarımızdan, yapqanlarımızdan sebep bizler ya ceza, ya da mukâfat körecekmiz ahirette, ahiretimizde. Ona köre de biz buna azırlıq etmek kerekmiz. Musulman içün ahiret er vaqıt birinci yerde olmaq kerek ve bir kimse ahiretni tüşünip hayırlı işler yapsa, em bu dünyada, em kelecek dünyada çastlı ve bahtlı olur, inşallah. Ve bunı da qayd etmek kerek, alimlerimiz ayta ki, bütün bu aytqanlarım İnsanlarnıñ tirilmesi, daa soñra ya cennetke barması, ya ceennemge barması ve anda bulunması em ruhnen, em bedennen olacaq. Yani bizim bedenlerimizni Allahu Teala tiriltecek. Bizim bedenlerimiz elbette şimdi olğanı kibi olmaz. Farqlı olur, bazı farqlılıqlar olur, amma kene de bedenimiznen, ruhumıznen beraber bütün bulardan biz keçecekmiz, çünki buna Doğrudan Quran-ı Kerimde ve hadislerde buyurılmaqta. Ve bütün alimlerimiz de bunı bizge böyle aytmaqta. Ve bunı qayd etmek kerek, sayğılı cemaat. Allahu Teala iç bir kimseni bizim alimlerimiz, İmam-ı Azam Abu Hanifeden başlap, sahabeler, tabiunlar, yani bütün alimlerimiz, büyük alimlerimiz deyler ki, Allahu Teala bir insanı boş-boşuna istegeni içün doğru yoldan şaşırmaz. İnsan özü yaramay şeylerni saylay da, daa soñra Allahu Teala oña yardım etmekni toqtata ve insan adaşıp kete, yañlış yollarğa tüşe, sayğılı cemaat. Ve oña köre de insan özü yañlış yolnı saylağanı içün, özü günah yapmaqnı saylağanı içün Allahu Teala'nıñ adaletinen olğanı qadar cezasını körecek. Ne qadar aq etse cezasını, o qadar körecek. Çünki Allahu Teala adaletlidir. Amma şimdi mukâfatqa kelgende, yani Allahu Teala savap berse ya da insannıñ derecesini arttırsa, adaletinen degil, lütfunen, merhametinen areket ete. Ve oña köre de, bir de bir kimse hayırlı bir iş yaptımı, Allahu Teala onıñ savabını eñ azından on qatını bere, 700 qatına qadar ve atta daa ziyadesini millionlarnen qat bermesi mümkün. Allahu Teala bizim yapqan er bir hayırlı işimizni niyetimizge, neticelerge köre bereketlendirmesi mümkündür, sayğılı cemaat-ı müslimin. Ve bir de kim günah yapsa, Ve cezanı aq etse, Allahu Teala öz merhametinen böyle qullarnı da bağışlaması mümkün. Endi bu Allahnıñ işi. Allah kimni istese, onı bağışlar. Kimni istemese, onı bağışlamaz ve cezasını, yani baqtıracaqtır. Şimdi, sayğılı cemaat-ı müslimin, Bütün bu etaplardan, basamaqlardan keçkenden soñra ruhumıznen, bedenimiznen er birimiz, er bir insan ya cennetke, ya ceennemge baracaq ve anda ebediyen qalacaq. Ve qısqadan, inşallah, bu ve kelecek vaazımızda, Allah nasip etse, Kelecek vaazlarımızda cennet ve ceennem aqqında bir qaç söz aytmağa ister edim men. Ve elbette eñ evelâ cennetten başlayıq. Cennet, sayğılı cemaat-ı müslimin, arapça bir söz olıp, bağça manasına kele. Yani terekler öskenden soñ, meyva terekleri öskenden soñ, pıtaqları bir-birine kirgenden soñ, Tübünde kölgelik olsa, mına bu yerge cennet deyler arapçada. Ve cennet em de insanlarnıñ vefat etkenden soñ güzel musulmanlarnıñ baracaqları yerge de dep aytıla. Quran-ı Kerimde cennet dep keçe ve bazı yerlerde de cennet degil de cennat sözü keçe çoqluq şekilden, yani cennet bağçaları manasında. Yani bir degil de çoq bağçalar manasında. İşte dinimiz boyunca cennet degenimizde ya da cennat degenimizde müminler içün, inanğan kimseler içün azırlanğan çeşit nimetlernen donatılğan ebediy qalınacaq ahiret yurt demek, insanlarnıñ, müminlerniñ qalacağı ve saadette olacaqları, bahtlı olacaqları bir yerdir manasında. Quran-ı Kerimde cennet sözünden ğayrı şu yerge başqa sözler de aytıla, ifadeler de aytıla. Olarnı qısqadan aytıp keçeyik. Meselâ, Cennetül Ma'va dep aytıla Quran-ı Kerimde, yani şeitlerniñ ve müminlerniñ qalacağı cennet bağçaları manasında, nimetlendirecegi yerdir manasında. Ondan soñra Adn cenneti ya da böyle hristianlarnıñ aytqanı kibi Edem bağçası, Adn bağçası ve o ne manağa kele? İqamet yurtu, yani insanlarnıñ devamlı qalacağı, müminlerniñ devamlı qalacağı cennet yeri manasında. Darul Hulud, yani ebediy qalınacaq yurt manasında, Firdevs cenneti, yani er şeyni içine alğan, nimeti bol olğan cennet manasında, Darus-Selâm, Yani amanlıq yurtu, insanlar, müminler amanlıqta olğanları yer manasında Darus-Selâm dep aytıla Quran-ı Kerimde cennetke. Darul-Muqama, ebediy qalınacaq yer, Cennatun-Naim, nimetlernen tolu cennet bağçaları manasında ve El-Muqamul-Emin, işançlı, aman Amanlıq içinde olunacaq yer. Bunıñ kibi sözler qullanıla cennetni ifade etmek içün Quran-ı Kerimde. Ve biz epimiz bilemiz ki, em Qurannıñ özünde, em Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerinde Allahtan Peyğamberimiz ayta, çünki Allahu Teala Peyğamberimizge em cennetni, em ceennemni köstergen edi. Ona köre Peyğamberimiz bunı añlata edi. Ve nasıl olğanı aqqında bazı bir ifadeler bar. Ve bu ifadeler aslında episi tasviriydir, izafiydir. Yani ne manada o? Demek ki, biz cennetniñ ya da ceennemniñ tam olaraq nasıl olacağını bilmeymiz. Çünki bir kimse onı körmedi Peyğamberden ğayrı. Ve insannıñ tili, insannıñ Böyle hayalı yetmez onı añlatmaq içün. Ne içün böyle? Çünki insan bir şeyni körmedimi, onı tasavur etip olalmay. Meselâ, asıl bir fotosını bile bir yerniñ körmesek, meselâ, bir kimse Yaponiyada olmadı, Yaponiyanıñ fotografiyalarını körmedi, Yaponiya nasıl dep sorasañ, insan aytacaq, men bilmeyim. Çünki tasavur içün bir şeyni körmek kerek. Biz de cennetni, ceennemni körmeymiz, amma ona köre nasıl olğanını tam olaraq bilmeymiz, amma Allahu Teala Peyğamberimiz arqalı ve Quran-ı Kerimde bizge tahminen añlattı, bir fikirimiz olsun dep, nasıl olacaq cennet ve nasıl olacaq ceennem. Ve cennet aqqında Quran-ı Kerimde ve hadislerde böyle ifadeler bar, böyle tasvir etile. Ezan da oldı, sayğılı cemaat-ı müslimin, aysa biz inşallah cennetniñ tasvirlerini, cennet nasıl olğanı aqqında kelecek vaazlarımızda laf etermiz, Allah nasip etse. Esası, sayğılı cemaat, ahiretke azırlanmaq ve şu cennetke nail olmaq, Allahnıñ razılığına yetmektir. Allahu Teala er birimizge bu yolda olmaq, Allahu Teala er birimizge Allahnıñ razılığına yetmek, yaqınlarımıznen beraber, sevgenlerimiznen beraber cennette buluşmaq nasip eylesin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.